sayang? Kenapa, sayang? Enggak ada apa-apa, Bang Hah? Darwin. Kenapa emang? Cuman berhayal aja. Kenapa itu? Seandainya kalau Hani Robert badannya Hah? Kayak begini ya. Aduh, lah pasti kelepek-kelepek. Mantu, ngomongin mertua. Gimana sih? Ini rapi dong. Coba begitu kayak gimana? Ngobrol aja. Senyum, senyum, smile. Smile gimana? Dan sini dikit lah sini, sini. Babe, ya, aduh, Babe di sana. Babe di sini. Gimana? Ayo kan sama. Oh, iya. Nih, udah nih, udah. Senyum, smile. Udah siap nih. Bikin foto keluarga ya? Iya. Iya, dong. Iya, Be. Fotografernya mana? Lah, siapa yang motoin kita? Ini gaya-gaya. Ayo lu ngatur-ngatur. Ini ngatur-ngatur, gue pikir fotografernya. Iya. Don't worry, jangan khawatir. Saya punya kenalan. Oh, professional photographer lulusan LA. Yang Los Angeles, bukan Lenteng Agung. Wah, orangnya hebat. Fotonya pernah tampil di cover majalah Time. Time Magazine. Oh, hebat. Fee-nya pakai US dollar. Ah, lebay sampean. Iya, sirik aja lu. Menurut saya, fotografer begitu standar saja. Gitu ya? Iya, fotografer saya, Be. Itu spektakuler, luar biasa. Dia kemarin moto ikan arwana, jebret, begitu dicetak, gambarnya berubah jadi ikan paus. Seram kan? Seram muka lu. Lebay banget sih. Ya nggak mungkin lah. Nih, Be, pakai fotografer aku aja. Ini memang handal sekali, Be. Klasik, karena dia fotografer dari keraton Purworejo. Wah, ini Be, saking saktinya dia moto, itu yang jelek bisa jadi ganteng. Bisa ya? Moto Aming jadinya Raffi Ahmad. Oh, bener loh, Be. Mau ndak? Kalau monyong, monyong aja kau. Udah. Cari deh, ya. Gua mau lihat dulu contoh fotonya, ya kan? Kalau emang itu bagus, ya itu gua pakai. Gitu aja. DP mana, Be? DP, ya. DP pancar di depan. DP? Iya. No way. Kerja dulu. Ding, mana? Babe. Diding pergi dulu ya, manggil temen Diding yang fotografer tuh, Be. Bentar ya. Iya. Ding, ding, ding. Mana ya orangnya? Biasa di jam segini udah ada di sini. Mana sih dia biasanya dia di sini. What are you doing here? Kau ngapain di sini? Ya, gue lagi ada janji sama professional photographer gue di sini. Ngapain lu di sini? Saya juga lagi nunggu fotografer profesional saya. Enak aja. Itu orangnya. Sabar, sabar. Ikut sama gue. Ikut sama gue. Sama saya, Pak. Ya itu udah aja. Udah aku sewa. Anak gue aja dari tadi belum selesai. Lo udah pada main tarik-tarik aja. Ya tapi udah saya sewa Iya, ini. iya. Ini foto. Aku yang sewa. Gue yang sewa. Ini berantem gue. Udah. Kita nggak usah ribut, oke? Gitu aja kok sewa, udah kita kerja sama. Ya udah kalau begitu. Oke, ya udah, ya udah. Ya. Itu babe, babe, Be, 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 sini be, sini be. Ini, kenalan, Bang Sobar. He is a very, very experienced photographer. Iya. Sangat-sangat berpengalaman. Oh, lulusannya LA. Ah, dari fee-nya pakai dolar. Ya udah deh. Mana hasil karyanya? Coba gue lihat. Hah? 4 foto KTP. Yang gue maksud itu Foto keluarga bukan KTP. Lagian sekarang KTP kan udah elektronik. Hah, payah amat. Nih, nih, nih. Yang kamu udah masuk museum itu loh. Pinggir. Coba lihat. Hah? Nggak salah. Aduh, ini mah mendingan fotografer di dinding kemana-mana. Ah, tukang foto sampean paling tukang foto katrok. Ya, Apa? ya? tahu. Kayak apa sih fotografernya? Iya. Selamat siang. Selamat siang, Be. Saya Darwin. Darwin Triaji. Oh iya. Ah, pakai penggemar segala. Banci Pas. Yang jelas, yang katrok tuh lu sama tukang fotonya. Ember. Ah, ini juga belum tentu bagus kok, Be. Ya, siapa tahu. Anak-anak Babe juga belum tentu mau fotografer kayak bawaannya Siding ini. Sorry ya. Ih, ya ampun. Ih, fotografernya kok unyu banget. Unyu banget. Handsome. Halo, Bang Taruna cantik. Babe, saya mau tanya, ini yang tiga ini kacungnya atau pembantunya Babe? Menantu. Tapi emang tampangnya Oh, mirip pembantu. pas. Bang Darwin perhatiin, kamu tuh pasti masakan, oh maaf, makanan kesukaan kamu tuh coklat. Abang punya coklat spesial buat kamu. Ya tahu dong, soalnya kelihatan dari postur badan kamu ya kan? Ini buat Ipa, Buat Ipa beneran. semuanya, semuanya. Ya ampun, baik bener sih Bang Darwin. Kenapa emangnya? Bang Ucok aja tuh ya, kagak pernah tuh beliin Ipa coklat Bang, kagak ada artisnya. Kasian banget. Tapi kalau Bang Darwin perhatiin kamu imut banget. Abang terlalu bersemangat. Kenapa sayang? Kenapa sayang? Enggak ada apa-apa Bang Hah? Darwin. Kenapa emang? Cuman berhayal aja. Kenapa itu? Seandainya kalau Hani Robert badannya Hah? kayak begini ya. Aduh, lah pasti kelepek-kelepek. Pasti dong sayang. Aduh ya ampun Bang. Aduh. Sini sini sini. Iya. Bang jatuh. Iya. Kurang ngajar tuh orang fotografer temannya si Diding. Udah berani-berani cium tangan istri kita. Alah, pakai ngerayu segala macem lagi nggak tahu aku preman Wonosobo apa. Kan kamu preman Wonogiri. Iya, cabang Wonosobo. Ah, lu kayak udah tukang korma. Permisi, Mas. Ini rumahnya Haji Jojon bukan? Saya ini asisten Mas Darwin fotografer itu. Bukan. Ini rumah Yono yang tukang santet. Yono tukang santet. Hah? Ngeri banget. Iya. Bukan ngeri lagi, serem. Hi, saya merinding. Ya udah, Mas, saya permisi dulu ya. Bodoh. Jangan kurang ajar, saya bohongi dia. Iya. Rasain lu. Tolong tiupin balon Laila dong. Aduh, Lela, kamu nggak elit banget sih. Masa bapak suruh niup balon, muka bapak ini ganteng. Boya suruh yang lain gitu loh. Udah sama ibu kamu sana niup balonnya. Ah, bapak mah pelit. Dibilang pelit. Abang akan merasa bahagia dan komplit hidup abang kalau punya istri seperti kalian bertiga. Sih, Bang Darwin kok keduluan sama Bang Ucok. Iya, soalnya kamu dan kalian tuh nggak nyari Bang Darwin dari dulu. Kenapa sih, Mami? Ibu, tolong tiupin balon Laila dong. Ibu aja sendiri, kan udah bisa. Tapi takut pecah. Kenapa Bang? Balon. Ibu aja sendiri. Ya, Anak-anak ya. iya. Jangan, Apaan jangan, sih? jangan. Apaan sih? Bang Darwin, Bang Darwin. trauma. Jangan. Aduh, aduh. Itu maksud gue. Itu kelemahan dong. Kelemahannya, Tomket. Iya, bukan gue. Ya kelemahan lo. Ini dia. Bapak baik banget. Udah mau niupin balonnya Laila. Orangnya udah tersangkut. Punya si Uco, katanya mau ngetes jantungnya Babe masih kuat apa enggak. We use plan B. Rencana kedua. Maaf, sorry. Maaf ya. Be, lihat Be, itu Be. Ah, tukang foto cabul lagi bikin foto-foto porno, Be. Lihat Be, kurang ajar nggak? Ah, lihat tuh. Bener loh. Ah, moral bener-bener gitu. Masya Allah. Itu yang anak. dipotonya anak babe semuanya. Anak gue. Iya. Lihat tuh, Be. Imannya tipis banget tuh anak. Wah, mesti keramas kita ini, Be. Lihat. Buat dilempar-lemparin begitu. Enak bener ya kalau dari Bang Darwin. Abang lupa. Abang harus ketemu sama Babe. Soalnya untuk membicarakan biaya pemotretan. Oh gitu. Iya, jadi kalian tunggu sini ya. Iya, Oh iya iya. Ntar aja. Jangan lama-lama ya bang. ya. Enggak. Kita tunggu di sini ya. Iya, sayang. Eh, mau kemana Mas Bro Darwin? Soal itu gampang, nggak usah dipikirin. Iya duduk lagi aja, abisin coklatnya nih. Iya, saya mau pipis. Eh, pipis, pipis aja di kolam renang. Nggak apa-apa. Ya, gue selalu gituin. Bentar. Ani, Aduh. Oh, apa? udah biarin aja. Nanti kalau dia sampai pipis celana gimana? Kurang ajar banget dia tuh, ha? Kurang ajar bener. Ntar gua hajar tuh tukang foto porno. Iya, Be. Awas. Gua mau hajar dia. Iya. Kenapa? Sakit, Be. Eh, gua mau hajar dia, bukan lu yang sakit. Perih banget, Be. Sampai perih gitu kalau berani lawan. Kakiku diinjek. Dia saya yang lawan, Be. Ah, kurang ajar. Kurang ajar. Iya, Cabul kamu. Cabul. Hantem aja. Iya. Benar lu. Rasain. Ada apa sih, Be? Itu Sugeng lagi mukulin tukang foto porno. Iya. Hajar. Babe nggak ikutan. Hah? Sikat aja. Harusnya gue ikutan, gue gebukin sekalian. Ya udah, Be. Rasa lu. Ini di sini. Saya. Iya bener. Dasar mantu songong lu. Be, mau kemana, Be? Ngapain, Be? Menyong, menyong, menyong. Menyong. Lagi. Lagi, lagi. Gua nggak mau. Takut coplot, Be. Enggak, nggak bakalan. Percis mulut bebek ya. Ini, ini, ini. Kenapa enggak? Enggak mau. Gua kesel. Jangan lari.